Bun mbuo zungv muoz-doic oc, ih hnoi yie mingh mangc gaax wuov mbiauv duqv lauh haic, maiv mingh wuov lingh mangc mbiauh oc, mbuo duqv nziex gapv duqv fai mv gaengh. Zungv maaih camv mienh muonz mbuo gapv mbiauh camv nzengc aqv. Yie mbuo nyei nyei hnoi, bun hnoi mingh mangc mv gaengh gapv duqv. Hnitv yie dorh zeiv mbuo zungv liemh nzoih mienh muoz-doic mangc gaax oc. Mingh mangc gaax yie mbuo naaiv lingh ninh se fungc deix nor oc. A'cangv mbuo yiem hlang mangc wuov douc wuov, maaih norm baav dorngx za'gengh kuv buatc mbaang nzengc oc. Ov, ga'naaiv maaih ndiux naaiv kuv mbaang nzengc. Naaiv maaih deix zungv lopc aqv loh. Yie dorh zengv mbuo mienh muoz faaux guaix guaix mangc gaax, faaux guaix mangc nziex. Ih hnoi naaiv daaih zuqc hmuangx deix, mingh zuqc baav ziux daaih ninh mv nangc nziang. Naaiv dorngx se hitv kuonx, hitv dorngx liuh. Mv deix se maeng haic wuov deix. Mv deix se wuov mbiaauc-mbiutc. Mbiaauc-mbiutc mv deix nor mv gaengh duqv, mv gaengh gapv duqv. Maaih camv hnoi nyei wuov deix. Ndau deix hnangv, ndau deix naaiv maaih deix mbaang nziaaux oc. Ov, naaiv maaih deix se kuv ziex naaiv ziex wuov naaiv. Hnangv nor deix se mv nangc kuiz gaatv loh. Ih hnyangx naaiv deix mbiauh butv duqv fungc nor, ninh yangh maiv dongh taux. Ndau ga'ndiev deix se mbiaauc-mbiutc. Ih hnyangx yaac maaih norqc nyanc, norqc nyanc mbiauh, norqc japv mbiauh yaac camv. Ndau ga'ndiev deix i liouc se mbiaauc-mbiutc lorqc, caux zengv liouc naaiv. Ziex ndau bung mangc gaax. Camv hnoi deix mv daaih orqc. Ih hnoi naaiv yie daaih ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mangc dangh. Maaih norm baav dorngx zungv yie buatc wuov yiem wuov YouTube nor mbuo zungv siou mbiauh aqv. Yie mbuo naaiv zoux duqv yietc torngx hnangv orqc. Zoux yietc torngx. Hnangv maaih norm baav dorngx ninh mbuo yiem wuov qiex Lào Cai wuov dorngx wuov, hnangv huaav Yên Bái ninh mbuo siou nyei aqv. Lào Cai maaih norm baav dorngx zoux duqv i torngx lo haic. O, naaiv se gengh aqv. Mangc daaih ih hnyangx naaiv, naaiv maaih deix yaac kuv lopc aqv. Maaih deix yaac maeng nyei. Fai kaqv mbuo. Dongh ba'lingc se bun hnoi yie mbuo daaih ciepv yie live stream bun mbuo muoz-doic mangc wuov lorqc, dongh buonc lorqc. Ziex mingh naaiv ziex wuov wuov. Aengx maaih i buo hnoi, beiv hnoi se jaav mbiauz loh, mienh muoz. Lingc ziux mbuo naaic hnangv. Ih hnoi yie daaih mangc gaax ndau wuov deix. Dongh hnangv yie zuangx biouv ndau, yie zuangx ziex zungx biouv ndau nor dongh. Ih hnoi se yie se hnamv jienv daaih mangc deix hnangv lorqc. Zungv jaang nyei naaiv. Aav lamh deix gapv duqv guangc loh. Naaiv deix se yie zuangx daaih, taux dinh hnoi yie gapv guangc. Yie ca'lengc yie zuangx, yie zoux baeqc nyungc, dauh diuv. Diuh zungv, mv diuh zungv banh hlang deix naaiv. Naaiv cuotv zengv naaiv, maaih camv diuh banh nyei orqc. Diuh mv buatc. Naaiv yie maiv gaengh oix gun guangc bun hnoi yuoqv daaih. Yuoqv daaih yie horpc aengx zorqv ga'naaiv gomv zeiv, zuov taux zanc ninh ziangx wuov nzungh cuotv daaih. Ninh hnangv naaiv nor yie zorqv ndau nqa'hlen yie gun guangc, yie liouh zengv naaiv. Mv diuh naaiv horpc maaih i diuh miuh daaih ni orqc. Ndau naaiv yie zuangx duqv camv diuh nyei. Hnangv naaiv dorngx mbuo zoux mv benx lingh nor mbuo zorqv zuangx zeiv, horpc daaih duqv biouv nyanc. Wuov ndau haaix deix muoz-doic naaiv ninh mbuo kuv gapv mbiauh deix ndui zeiv niaa, mv naaiv, mv naaiv ndui mbiauh se nor deix lorqc, hnangv nor deix ndui zeiv naaiv. Mbuo naaiv oc muoz-doic, laengz zingh mbuo zungv muoz-doic mbuo guangc zengv ziangh hoc mangc. Ih hnoi naaiv yie ziux diqv dien yie daaih naaiv lingh mangc mbiauh caux zengv yie mangc deix biouv. Ih hnoi maaih camv gaengh mangc ziangx nyei, yie aengx dingc norm video yie mangc gaax, haaix zungh ziangh haaix zungh maiv ziangh. Ziangh nyei nor mbuo aengx haaz buonc, maiv ziangh nyei nor mbuo aengx lorz deix daaih, lorz deix daaih aengx tim zengv orqc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic oc. Norm video nyei nor meih mbuo siev zengv, buatc yaac nyei nor siev zengv ndau wuov, nor like bie aengx caux zengv nor subscribe, share norm video bun mienh muoz mangc camv deix oc. Laengz zingh camv, bye.